Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, saya ucapkan dari kawasan desa Kedaung, Kecamatan Banyuputih, Kabupaten Batang, Jawa Tengah. Ini tepatnya saya berada di sebelah barat dari Stasiun Plabuan ya, yang spotnya lumayan unik ya, membentuk letter C dengan huruf yang terbalik ya ini. Oke, di depan sana itu merupakan lengkungan dari sebelah barat Stasiun Pelabuhan teman-teman. Nanti kita coba ambil spot dari sini ya untuk kereta api yang dari arah timur maupun barat. Dan spot ini cocoknya digunakan untuk kereta api yang datang dari arah timur ya, karena sangat indah sekali jika nantinya full rangkaian akan terlihat semua ya. Untuk dari arah baratnya ini kurang memungkinkan ya teman-teman, karena tertutup pepohonan ya. Ini padahal kalau dari barat tidak ada pepohonan, jujur saja lebih bagus lagi ya, karena di sana itu merupakan Laut Jawa terlihat ya. Dan ini waktu sore, matahari juga pas cerah ya ini. Oke, tapi tidak apa-apa ya, kita tunggu saja untuk beberapa kereta api yang akan segera melintas dari arah timur maupun barat ya. Oke, dan stasiun Pelabuhan ini teman-teman diaktifkan kembali per tanggal 27 April lalu ya, untuk menaik turunkan penumpang, yaitu dengan layanan kereta api Kaligung dan kereta api Kamandaka maupun Joglo Semarang ya. Oke, biar tidak lama-lama ya teman-teman, langsung saja kita simak videonya.
Oke, mungkin saya cukupkan dulu untuk hunting kereta api kali ini ya teman-teman. Ini karena hari sudah mulai gelap ya, dan akan tiba waktunya maghrib. Ini juga sudah agak gelap ya, karena habis ini sudah tidak ada kereta lagi ya teman-teman. Oke, saya cukupkan ya untuk hunting kereta api kali ini. Terima kasih bagi teman-teman yang sudah menyaksikan sampai dengan selesai. Sampai bertemu lagi di video hunting kereta api selanjutnya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.